Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muhtaram ókkol, bái, Allah taala beggúnore de ziyót asé, ammáde khair afiyot ammára rakók. Sabahul khair. Yar mazé ekkán video clip ana giyé diya. Ehón Rohingya koumor somajor mazé, Rohingya koumor social mediar mazé endilla hodún Mojnun lofá zar, ze Mojnunottún honnot zadde, kiyólla hoódde, kiyólla goródde, kiyólla muhábbot dahádde, yián teyó hoi no fare. E kisimma manúic inor zoriya, endilla manúic inor tular zoriya koum ibá mumikká aró duk faibar hodún alama. Mesalor torore, añárar muhtaram Sheikhul Hadis, añárar amire muhtaram Hafez Ataullah sáb arrest óiye, arrest óiye din, ya arrest óiye din yián hoikká hoikká bazaibo, hoikká hoikká nibo, hoikká hoikká goribo, bilkul nafaham óiye. Óre hodún manúic decór bútore, zongolor bútore, hé, murar ferar nara kurat, ítara ki gorer, yián no hoór, hotá ikká no zanar. Ere endilla ador muhábbot loi giyé de, Hafez Ataullah sábolla, ar amire muhtaram, endilla muhábbot loi giyé de, ze muhábbote luksan der. Muhábbote ki gorer? Luksan bade faida no dibo. Iín to hono dut háiya Mojnun ókkol. Iín muhábbot dahádde, muhábbot gorá fán goródde, ó gujja gán hótom gorí dibálla. Ziyán Arkanor zominor mazé ze ekkán asas asé, self defense ze ekkán Rohingyar hókor de right loibar ekkán ze ekkán nomuna dahá zar, yián hótom gorí dibálla bahana laga de bála maincór. Noóile onora soóna. Ze manúic ókkol afosor mazé zibáye beggún gorí diyóre aiccé, hé, íbaye hoóiyo fare. Ar er bútore, murar bútore asé de manúic iín ibáre ki gorí faribó? Ibár ki rasta asé nái, ibálla ziín gorá foré, iín goróiya gorér. Er baáttu hodúne dhul baijjá de endilla gorí, ó hoóde itará, baát maincé hoóde eén hoór, ARSA ttu eén óiye, uón óiye, eén óiye, tarár afosor mazé ektelaf óiye, kessú no, ARSA hoóde, ARSA goríbo de itará, Rohingya hókor de right or mazé entekam loibálla terrorist Mog bagi loiyóre, ziíne lorai gorér, ziínor itarár taawun, modot, hemayot gorér, afosor mazé honikka kessú no. Beggún borabor asé. Decór bútore yó, añárar muhtaram Hafez Ataullah sábe ziyán goijjé, nezam ó borabor asé. Iín mazé hále hodún thuitta masé gul óiye fán goré de iíne, iín óile koumor bálai daháiyore burai goré de, ene bador muhábbot olla, en beci ói giyé goi. Hone ki gorí faribá de ibáre? Bangladecór hókumot zibá yai hókumot asé, ibá ibáre kessú no goríbo, amanot raikké de. Zeéñtte ibálla ziyán óibo, no gorí faribó, no faribó, iín ettú neelibó. Baáre kessú no gane gorí, dut háiya Mojnun de falda goródde, ki háiyar faldar, ki no hái faldar. Ó gujjar mazé ham solodde. Ere kessú foicá horí diya foribó de. Foicá horí dibar ottó aiccé de mal dal. Í sisi iánottú dure zaibálla mukálef uggúa guruf banai diya. Há, Hafez Ataullah sáb, añárar muhtaram, ibár loi hoóde, itará loi hoóde, ibár kanun no maner, eén no gorér, uón no gorér, ibá hoiyé de nezam buzí no. Iín beggún bowa, bokwas. Beggún bokwas. Iín baár mulukottu táiyore bokwasi gorér de iíne. Iínore zendilla, ze manúic óuk goi ibá, zibá óuk goi ibá, ibá ze tak fare óuk goi. Iín añárar hotá iín añára no fúniyo, iín no hoiyó. Kiyólla no hoiyó de bokwas. Tuñí zodi koumolla, millatolla, Islamolla, Rohingyar mozlum ókkolla ham goródde óile, tuáñr eto dhoilla ki bokwas ókkol asé? Eggúa parte, eggúa koumor azadi gulamiyot, endilla gulamiyot gorí 80 bosór gulamiyot, tuñí zodi eggúa azadi ainto saádde óile, homor hála manúic zaibo goi. Hísab asé né? Ehón mesalat tor Cék Burhán de, giya, eggúa giya asé hoódde, añárar commander, há, ibá ar iya, nam tó no aiyér. Ítara no moribó niki? Ítara mori, ítara honokkán ói no fare niki? Ítara ógile ar hodún no aibó niki? Ítara gile ar hodún no aibó niki? Eén niki banaiba, ó mariba, koumolla, ó, yián tó honikka no fara mui no. Hafez Ataullah sáb ziyán nizor koumolla, millatolla, Islamolla goijjé, yiánottú fura Rohingya koum, yá ibáre bála, ibár party gorók no gorók, hókkan tó beggúnottú hoówa foribó. Ar no hoór buli ki ibá bálai goijjé de, ibá koumolla millatolla kurbani goijjé de, yián hoór dai ói zaibo niki? Ibá behar ói zaibo niki? Honodin no óibo. Ar yián mani eén niki? Ibá no táile ibár kobor fuzon goi yián niki? Ar honó maincór manamani no óibo. Ibá zodi Allah asé mahalla, ibá zodi mori gile goi, ar no óibo, tuáñralla ham gorí no faribó, ibá foribo, ibá koborottú aibo niki? Ettór ettór sontaras ókkol Rohingya koumor bútore siyasot goré fán gorí gorí, bála hotá hoó fán gorí gorí, koumor ebbere bála hotá hoó fán gorí gorí, iín beggún sontarasi gorédde. Tuáñttún koumolla, millatolla, Islamolla, tuáñr mozlum koumolla tíaito mone hoilé Arkanor mazé goródde iín mazé tío na. Goródde iín mazé tío na. Duwá maincór sokólor dhoilla niki? Duwá maincór hotár dhoilla niki? Duwá maincór solasolor dhoilla niki? Manúic bodoli gile goi, kessú kessú bodoli zagoi. Duniyar nezam endilla. Hámaha, un ubáye zeén gorí aitté gorí ba, itará añçibo niki? Ubáye zeén gorí bakka zeén gorí, itará bakka aibo niki? Duniyar halote, duniyar solasole beggún bodoli zagoi de no né? Beggún bodoli zagoi de no né? Iín no hoibo né? Ó, hoóde itará hoóde Hafez Ataullah sábor hoóde gola diyé de, no surat de, uón de, nezam no maner de, eén gorér de, uón gorér de, iín zedún bokwas ókkol gorér. Iínor juwab óiye de ki, lakum dinukum waliya din. Tuáñrattú goittó mone hoilé goró goi, goittó mone no hoilé no goró goi. E bokwas, faltu hotá, dut háiya Mojnun ókkol, fal dibálla, hái no faille, háibálla, iínor hotá, fura Rohingya koumor homodde. Ze tará Rohingya millot loiyóre, mozlumor hókor mazé tíaiyóre, self defense or mazé tíaiyóre, nizor koumor millotor azadi tuwódde bái endor homodde. Assalamu alaikum.